Ureuëng chik geutanyoe geuyue cre peurumoh geutanyoe. Apakah meunyoe teukeudi geukheun lé yah, "Nyan ilôn hana galak keu peurumoh kah, ka cre keudeh"? Geutanyoe lé gob geutanyoe. Kiban huköm cre peurumoh nyang geuyue cre lé yah teuh? Kareuna yah geutanyoe hana galak keu peurumoh geutanyoe. Pandangan huköm fikih. Keuwajéban tanyoe keu ureuëng chik, teukadang kan, meunyoe lam huköm kajian huköm fikih, ku yo teuh. Meunoe yo teuh. Contoh, ureuëng chik geutanyoe geuyue cre peurumoh geutanyoe. Apakah meunyoe teukeudi geukheun lé yah, "Nyan ilôn hana galak keu peurumoh kah, ka cre keudeh"? Geutanyoe lé gob geutanyoe. Kiban huköm cre peurumoh nyang geuyue cre lé yah teuh? Kareuna yah geutanyoe hana galak keu peurumoh geutanyoe. Pandangan huköm fikih. Geutuléh lam kitab Nailul Autar, karangan Asy-Syaukani rahimahullahu taala dalam juz nyang keenam. Umar bin Khattab na aneuëk geuh agam dua boh. Saboh Ubaidillah, saboh Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar nyoe na peurumoh nyang Umar bin Khattab hana galak geuh keu aneuëk nyoe, keu peurumoh aneuëk geuh. Lalu Umar bin Khattab memerintahkan kepada Abdullah bin Umar ka cre keudeh jih. Han geupatéh lé Abdullah bin Umar. Artinya, dia masih mencari cara. Han geupatéh. Akhirnya berkali-kali geuyue geujak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunoe, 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 meunoe." Geuhôi Abdullah bin Umar, aneuëk Saidina Umar, dikeue Umar bin Khattab. Peue kheun Nabi? "Talliqha." Ceraikan dia. Óh lheueh geudeungoe Nabi tukang yue, geucre. Geupike meunoe keuputusan yah gobnyan kon keuputusan dari Nabi. Sehingga Imam Syaukani dalam Nailul Autar menyebutkan dalam juzuk yang keenam bahwa teukeudi yah geutanyoe setelah mendapati sesuatu yang tak baik dari peurumoh tanyoe, teukeudi geuyue, nyan fardhu ain hukumnya dalam satu pendapat. Pakon? Karena bagian dari mentaati dua orang tua. Ka ipike, ai tapike ya. Artinya, nyan geuyue, man meunyoe laén geuyue pun tanyoe. Karena kewajiban mentaati dua orang tua luar biasa. Luar biasa. Tanyoe na mak ngon yah teuh, katakanlah tanyoe dilahirkan dari dua orang tua yang kafir. Ngon izin Allah ban tajak-jak Islam lah kita mualaf. Mak ngon yah mantong kafir. Allah Ta'ala menyebutkan dalam Al-Quran, "Wa in jahadaka an tusyrika bi fala tuti'huma." Jika dua orang tuamu itu mengajakmu untuk mengkafiri ku, kheun Allah, meunyoe mak ngon yah kah ipakat kah dipakat gata untuk kafir, fala tuti'huma, bék seutôt, kheun Allah. Lantas, apakah karena hana wajéb seutôt geupakat keupada kafir jeuet tapeulaku galak-galak droe teuh? Geulanjutkan bak ujong ayat, "Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa," tetapi berlaku baiklah engkau di dunia kepada keduanya. Mak ngon yah teuh ureuëng kafé, peue jeuet ta-ôk-ôk raya su, tidak boleh. Geukheun lé mak teuh nyang kafé, "Nyak, ka bloe nyak siat minyeuk, han tatem dosa raya. Nyak ka urôh siat arông, mai tamah angén mak, mak teuh kafé." Wajéb huköm nyan. Geupeugah nyang gét-gét nyang hana meulanggeh ngon agama geutanyoe, walau dia kafir, wajéb mentaatinya. Tatrok até gobnyan kafé, tapi takheun barang kapeue, dosa besar. Teuma apalagi nyang saboh agama geutanyoe, dum nyang beda agama. Kenapa kon? Hinan lé Allah kon geutinjau masalah agama, tapi geutinjau jasa kebaikannya. Allah geuhikayat lam Quran geuba kheun, "Wahnan ala wahnin wa fisaluhu amain." Dia telah ketika mengandungmu wahnan ala wahnin, semakin hari semakin lemah. Ketika geukandong gata ho uroe ho leumoh. Wa fisaluhu amain, dan paling kurang dia menyusukanmu 2 tahun. Sehingga apabila iteubiet sikrek tutoe saboh buet yang menyakiti dua orang tua, itu masuk dalam cakupan wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Bék gata trok até. Jadi ah nyan kon ah nyang maksud, nyan ah nyang geubi meunyoe uh, kon ah, kon uh nyang jadi masalah. Artinya jangan idak, jangan sakiti orang tuamu. Nyan dimaksud nyan. Ya. Apabila bunoe berarti setelah gobnyan, alasan gobnyan beutôi, karena Umar bin Khattab kan sahabat Nabi, bro. Sehingga gobnyan kan geuteupeue teuh nyang gét dan teuh hana gét. Artinya, alasan jih syariat, harus alasan syariat, bèk alasan pribadi. Harus alasan yang memang beutôi lam agama. Seperti meunoe. Tanyoe na peurumoh, peurumoh tanyoe galak boh atô. Dan galak jak cikot-cikot ayeb geutanyoe. Ayah tanyoe geuteupeue. Ateueh nan dua uroe mantong hana péng, ka raya su. Ka ilakèe cre droe. Kemudian imeue atô tanyoe sang-sang lagèe mak geutanyoe. Kemudian, ijih kutika tanyoe hana galak jak peugah-peugah bak teutangga keukurangan geutanyoe, geuteupeue lé yah geutanyoe. Geukheun nyan peurumoh kah jipakèk kheun. Item jak peugah aib, malah geuteumé deungoe lé yah geutanyoe, ipeugah aib geutanyoe bak gob. Ipeugah aib geutanyoe bak gob. Lalu, datang geutanyong lé yah tanyoe soe peugah, si Polan. Dan geuselidiki, memang beutôi jih na pribadi galak jak ceurita-ceurita aib suami. Lalu beudôh ureueng syik tanyoe geupeugah, ka peuingat peurumoh geuh, beudôh tanyoe peuingat beurkali-kali, tapi hana mubah, malah seumaken tapeuingat makin parah hingga jeuet karu. Maka di geuyue lé yah geutanyoe, ka cre keudeh. Menurut pendapat Imam Syaukani, itu wajib mentalak. Bagian dari berbakti baik. Nyan maksud alasan syariat. Cuma meunyoe memang mantong mampu lé geutanyoe untuk tapeurbaiki, hana masalah. Ya, lagèe meunan. Jadi bukan alasan pribadi pun, alasan syariat. Meunyoe alasan syariat, dibolehkan. Wajib ditaati. Ya, lagèe meunan. Ureueng syik lôn jamaah rahimakumullah.